Rydyn ni am barhau I sylwi ar Werth Sylwi. A'r tro yma, sylwi ar Werth Sylwi ar sain neu sŵn yn fwy na dim. Nes bod seiniau'r geiriau'n dod yn gan. A lle gwell I chwilio am sain a sŵn nag ar lan y môr. Tonnau a thonfeddi'n toddi i'w gilydd. A lle gwell I chwilio am sain a sŵn nag ar lan y môr. Tonnau a thonfeddi'n toddi i'w gilydd. Dewiswn I air. O, ac mae'n rhaid dewis môr. Môr yn swnio'n debyg I gôr, a stor yn swnio'n debyg I stŵr, a stŵr yn debyg I siŵr, a siŵr yn debyg I ddŵr. Ac mae gan ddŵr lawer o leisiau. Dŵr glaw yn istaw. Dŵr afon yn sibrydion. Dŵr nant yn blant. Dŵr y don yn newydd sbon. Ie, mae'r gair bach yn na yn gallu'n helpu ni weld I sylwi ar Werth Sylwi. Achos mae'n gallu troi un peth yn rhywbeth arall, hollol wahanol. Mae'r môr yn gôr. Gôr o beth? Beth am ddweud ser? Mae'r môr yn gôr o ser. Mae'r môr yn stor. Stor o beth? O gyfrinachau. Mae'r môr yn stor o gyfrinachau. Rhowch gynnig arni. Beth ma'ch llyged chi'n ei weld a beth ma'ch clust chi'n ei glywed? Rwy'n gweld am llygad bach I traeth. Beth yw ateb eich clust chi? Traeth yn swnio'n debyg I llaeth. Nawr, estyn am yr yn. Mae'r traeth yn llaeth dan ewin y llun. Neu rwy'n gweld am llygad bach I carreg. Ac ateb eich clust chi? Carreg yn swnio fel anrheg. Nawr estyn am yr yn, ac mae'r garreg yn anrheg o'r oes o'r blaen. Rwy'n gweld am llygad bach I gwymon. Ateb y glist, cynffon. Estyn am yr yn gynffon. Gwymon yn gynffon rhyw stori goll. Ac rwy'n clywed am clust bach I sŵn suo braf yn breuddwydio'r haf. Sŵn suo braf yn breuddwydio'r haf o hyd.